Udah Coba mandi belum, Dek? Dek, udah Lihat, mandi Dek. belum? Lihat bibi, Dek. Ini gila Konyol kau kau. tuh, Nek. Konyol kau. Cium, Dek. Cium, Dek. Ini. Konyol ya. Baru kamera. Pundak, lutut, kaki. Kita kan lutut, ajarannya kaki. kan. Tapi baru kepala doang. Mana pundak? Ini pundak. Ini lutut. Ini kaki. Coba. Kepala, pundak, lutut, kaki, Dia anak lutut, tengah layab. Kayak Ars sama Silo. Gaya dia pose gimana, Dek? Pose lumba-lumba. Cium, Dek. Wow. Ketawanya gimana ketawa? Ih, konyol.